Hola, muy buenas, yo soy Juan Carlos de Handitech y esta vez os enseñaré a ocultar particiones innecesarias en el bootloader de Clover en vuestro Hackintosh para mostrar únicamente la partición de Windows y la partición de Mac para bootear. Bueno, antes de nada recomiendo echar un vistazo al artículo de Bytelist porque aquí tenemos todos los comandos que necesitaremos y todas las configuraciones. Bueno, lo primero que tenemos que hacer será abrir la terminal y teclear el comando disk-util-list para ver todo el árbol de particiones y discos duros que tenemos instalados en el sistema. El disco duro que nos interesa a nosotros es el que tiene la partición EFI montada. ¿Cómo sabemos eso? Pues simplemente nos fijamos en los type name de cada partición y nos fijamos en la que tenga el nombre EFI no name. Esta es la partición donde se encuentra el EFI, por lo tanto este es el disco duro que nos interesa, porque es el disco duro del cual se muestran las particiones en el bootloader de Clover. ¿Cómo averiguamos ahora los discos duros o las particiones que pertenecen tanto al sistema de Mac como al sistema de Windows? Pues muy fácil. Para el sistema de Mac se corresponde con el type name Apple /hs hfs, el nombre de nuestro disco duro, que en nuestro caso es Mac OS X. Y en el caso de Windows tenemos que fijarnos en el type name que tenga el nombre de Microsoft Basic Data. O sea, se corresponde con el número 4 y con el número 5. Por lo tanto, tenemos que ver ahora la información de cada disco. Disco S4 y disco S5. Aquí lo tenemos. Por lo tanto, tendremos que introducir el comando disk-util info y el nombre del identificador de la partición. En este caso, primero vamos a ver el de Windows, que se corresponde con el número 4. Por lo tanto, le damos a disk 0s4. Bueno, aquí se muestra toda la información que se corresponde con el disco de Windows. En este caso, el apartado que nos importa es el de partition UUID. Copiaremos el código que se corresponde con este apartado y lo pegaremos en un documento para almacenarlo posteriormente. Le damos, por ejemplo, a notas y pegamos aquí el código. Le damos aquí, por ejemplo, ponemos la W de Windows para reconocerlo después. Y ahora tenemos que seguir el mismo paso con el disco de Mac. Como hemos visto, el disco de Mac se corresponde con el número 5, por lo tanto, el disco será disk 0s5. Así que volvemos a introducir el mismo comando, pero cambiando el 4 por el 5. Y aquí se nos aparece toda la información del disco. Como ya he dicho, el apartado que nos interesa es este, por lo tanto volvemos a copiar el código y lo pegamos para almacenarlo posteriormente. Ponemos aquí, por ejemplo, una M de Mac y aquí pegamos el código. No siempre va a ser este identificador de disco duro. En vuestro caso a lo mejor no llega ni al 5 porque yo tengo distintas particiones creadas. Por lo tanto a lo mejor el vuestro es el de Windows, el disco S2, y el de Mac es el disco S3 o viceversa. Por lo tanto no siempre es el mismo, así que el comando variará dependiendo del identificador que tengáis. Pero siempre va a ser disk-util info y el nombre del identificador. Bueno, una vez conocidos esos códigos, cerramos la terminal y nos vamos a la aplicación de Clover Configuration. Y ahora tendremos que montar la partición EFI, que es muy fácil. Nos vamos al apartado de Mount EFI y le damos a Mount EFI Partition. Introducimos la contraseña. Y bueno, le damos a continuar porque yo tengo otro disco duro insertado. Y ya está montada la partición de EFI. Ahora tendremos que abrir el archivo config please para configurarlo. Yo ya tengo configuradas las entradas de las particiones visibles, por lo tanto voy a coger un archivo de configuración que no tiene las entradas para configurarlo con vosotros. Le damos a File, le damos a Import Configuration. Y bueno, en este caso este sería el archivo que ya tengo configurado, pero voy a coger otro que no tengo configurado. Nos vamos a esta carpeta, por ejemplo, y le damos a aquí. Y le damos a importar. Una vez importado, le tendremos que dar al apartado de GUI aquí y tendremos, el vuestro estará más o menos tal que así. Y tenemos que crear dos entradas que son las entradas que queremos que se vean en el bootloader de Clover. Bueno, esta por ejemplo se corresponderá con el disco de Mac y tenemos que configurarlo. En el apartado de volume tendremos que tenemos que pegar el código que hemos copiado anteriormente. En este caso, como se corresponde con el archivo, con el disco duro de Mac, pues pegaremos el código de Mac. Lo pegamos aquí y ya vamos configurando los demás apartados. Por ejemplo, el nombre vamos a poner, por ejemplo, prueba, pero vosotros pondríais, por ejemplo, Mac o Mac OS, que es el nombre que se mostrará en el bootloader de Clover. En el apartado de Type le damos a OS X y en el de Volume Type le damos a Internal. Por supuesto, en Hidden le damos a No para que no se oculte el disco duro como tal. Aquí en Title tenemos que tener esto marcado para que se muestre este nombre y no se muestre un nombre raro. Por lo tanto, siempre tenemos que tenerlo marcado. Para el disco duro de Windows tenemos que hacer exactamente lo mismo.
copiamos el código que se corresponde con el disco de Windows y lo pegamos en su respectivo apartado. Aquí le damos el nombre que queramos, por ejemplo, prueba W. Y lo demás, como siempre, aquí en vez de OS X le daremos lógicamente a Windows, que está aquí, y a Volume Type le damos a Internal. En Hidden le daremos a No porque queremos que se muestre cuando se inicie. Y aquí en Path tendremos que añadir la ruta del archivo de booteo de Windows, que por defecto siempre es este que tengo aquí en el artículo. A ver si lo encuentro por aquí. Por defecto siempre es este. De todas formas os recomiendo que miréis el artículo para copiar estas líneas y que no tengáis que teclearla y haya algún posible error después. Le damos otra vez aquí y pegamos la ruta. Y ya tenemos configurado esos discos duros. Bueno, ahora lo que tenemos que hacer será configurar un poco la parte del escaneo y los volúmenes ocultos. Desactivamos el apartado de Tools y el apartado de Legacy. Y en Custom tiene que estar seleccionado Custom y no Auto Yes. Siempre Custom. Y bueno, en Hide Volumes tenemos que añadir 2 entradas nuevas. Las añadimos y las editamos. Y bueno, aquí os recomiendo otra vez ir al artículo de Bytelist para pegar los nombres de los archivos que necesitamos. En este caso, en primero pondremos este. Y en segundo lugar pondremos este. Y bueno, ya lo tenemos totalmente configurado. Ahora tan solo tendremos que cerrarlo y le damos a guardar. Pero bueno, antes de cerrarlo voy a explicar varias cosas. En el caso de que, por ejemplo, quisiésemos añadir un disco de Linux, pues tendremos que hacer básicamente lo mismo. Añadimos un disco duro nuevo, insertamos el código que se corresponda con el disco de Linux, le damos a Type Linux, Volume Type Internal y en Hidden le daríamos a No. Pero bueno, como no lo vamos a añadir en este caso, pues eso. Así que aquí se muestran las entradas que queremos que sean visibles en el bootloader de Clover y aquí todo lo demás que queremos ocultar. Por lo tanto, se mostrarán únicamente estas dos. Ahora añadiré la imagen de cómo se me ve en el bootloader de Clover para que veáis que ha funcionado. Tan solo tendréis que darle a cerrar y le dais a guardar, pero ya como tengo yo uno creado, pues no lo voy a guardar. Y bueno, eso es todo, chicos, espero que os haya servido y en el caso de que no os haya servido, pues dejáis el problema o el conflicto en los comentarios e intento ayudaros en la medida de lo posible. Hasta la próxima.